Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la wɔbo shi, wɔbo, wɔbo shi. Kuma kuma, eji wɔ ŋshɔ bulemɔ. Wɔ bɛ nyɔ nɛɛ wɔbɔ mɔdɛŋ wɔ. Ola, amɛtee shweshweeshwe, amɛba shweshweeshwe, kɛ nyɛbaakwɛ. Naa, wɔ nɔ bu ashe. Wɔ bɛ, kɛ wɔjɛ biɛ, wɔbaayi maŋ. Kɛ wɔtee shia, biɛ kpatsɛ. Kɛ afi kusum. Itsɛ, yɛ sa ni ajie amɛ wa, kɛ ajie amɛ. Ni nɛkɛ loo lɛ ni mijwere shi. Akɛ eko baa maŋtsɛ shia. Gbɛ fɛɛ gbɛ, esa ni maŋtsɛ anɛ. Ekusum naa maŋtsɛ wo lɛ agbɛ, naa kɔɔ lɛ. Wɔbaaba ha maŋtsɛ. Dani itsɛ. Lɛ wo ajie amɛ. Yoo, nuumo, ofainɛ bɛ mabi akɛ, be ko wɔle akɛ ayɛ loo pɔtɛɛ ni akɛfeɔ kusum nɛɛ, obaanyɛ obagbala loo ni ji ni a-use-ɔ? Lɛ nɛ, wolo naa. Taflɔ bi. Ofainɛ yoomo wa. Taflɔ bi, taflɔ bi. No ji loo lɛ nɛ. Kɛ atee naa, bɛ kusum lɛ yɛ kusum. Ofainɛ, te nɔ ni enɛ ŋka shi? Enɛ shɔŋŋ. Shɔŋŋ. Odɛ bo odɛ shɔŋŋ. Bɛ odɛ nɛ. Odɛ pɛmpɛ o. Ekolɛ wɔkɛ shidaa haa Yehowa. Lɛɛlɛŋ, wɔkane be aahu. Ni Ga wiemɔ ko tsɔɔ akɛ, kɛ mɔ ko bɛ, mɔ ko yɛ. Fɛɛ nyɛle akɛ shi Osu Alata, wɔyɛ wolɛiatsɛ. Ŋmɛnɛ tswa nɛɛ ni wɔto shi nɛɛ, efa gbɛ fioo ni shi. Anyɛ akɛ, no hewɔ, anyɛ atsɔɔ kusum. Wɔbɛ mli ni shi bi dɔ. Ni mitsɛ, ni tsi dɔ ni dumɔ misɛɛ, kɛ gbɛ mi ko ni. Wɔmiida mɔ fɛɛ shi, fɛɛ mɔ ni bakwɛ wɔ, ni kusum nɛɛ ye mli. Yehowa diɛŋtsɛ ajɔɔ mɛi, mɛi ni kɛ amɛ kaplɛ hu wo mli, kɛ mɛi ni hu kɛ amɛnaji hu wo mli. Yehowa diɛŋtsɛ ajɔɔ amɛ. Fɛɛ mɛi ni fɛɛ yɔɔ kɛ. Dabi, carpenter. Bye bye, bye bye, bye bye. Amɛkɛba shia. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Oo, eda bo kwa mi kɛ na sa sa pia. Kpatsɛ Nyɔŋmɔ, mɔ nɔ bɔ mɔ kɛ shi mɔ loko bɛ do jɔn fi. Ni wɔfo kɛkɛ bo yɛ, kɛ wɔtsɔ mli. Lɛɛlɛŋ, okɛ wɔ tsɔ mli shweshweeshwe ni. Ni nɔ ni eshwɛ wɔ kɛ fɔŋ yɛ, ko de ji, otsu ha wɔ. Akɛ be ni afeɔ Atɛtɛ, ni afeɔ Atɛtɛ, ni wɔbi bo diɛŋtsɛ jɔɔmɔ. Daniel, ni yɔɔ bɔ ni bɔ bɔ, ni kɛ nibii krokomɛi ji ɔmɔ yɛ Yesu Kristo gbɛi amli. Amen. Amen. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amen. Agoo, agoo, tswa, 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 omanye aba. Ya. Tswa, omanye aba. Ya. Yɛ wɔgbɛ kome. Ya. Tswa, omanye aba. Ya. Oo, Naa Ebosu Bomɛi sa. Naa ee, naa ee. Ya. Naa ee, naa ee. Ya. Naa ee, naa ee. Ya. Oo, Odoma. Naa. Kɔntitsɛ. Lɛɛlɛŋ wɔkɛ fɔŋ yɛ. Obɔ mɔdɛŋ. Oha ni igbele afee wɔnɔ. Ibɔ kunimyeli efee wɔnɔ. Naa, dani ni kɛ shwɛ shi, kɛ shwɛ shi kɛ abɔ shi bi fɛɛ. Ao, Kumito bii aba eko nɔ nu. Aba eko nɔ nu. Ao, Manu, Akroma aba eko nɔ nu. Ao. Kome to bia. Ko baako ni onu ee. Shieku baako ni onu. Kadiampɛŋ baako ni onu. Ayɔkɔ aye, aye baako ni onu ee. Ao, bua ee, bua baako ni onu. Osu Dade, bo baako ni onu. Ani tsɔ nɛ. Ele nyɛ abɔ ee, mitsɛ kɛjɛ Bukata, kɛjɛ Bukata, na nyɛ fɛɛ nyɛkɛ jɔɔmɔ jɔɔ mi wa mi obɔ. Ao, shia nɛɛ saji. Fɛɛ nyɛbaako nyɛnu ee, nyɛkɛ jɔɔmɔ jɔɔ mi. Oda mi tɛ. Anya oo, lɛɛlɛŋ kpasa bo. Ni abaako ni onu ee, ni okɛ jɔɔmɔ jɔɔ mi ee, jɔɔmɔ jɔɔ bo. Aa, wɔkɛfo wɔnyiɛ, wɔkɛfo nyɛnyiɛ akɛ wɔbaatsu nɛɛ kpɛlɛɛdɛɛ. Naa, wɔyaa mli kɛ wɔbaa mli fɛɛ, nyɛjɛ nyɛle, nibii wɔtsɔ mli. Lɛɛlɛŋ, kunimyeli efee wɔnɔ. Naa, esɛɛ sane lɛ, eka nyɛhiɛ ee. Akɛ wɔmiibe afi lɛ mli lɛ, wɔmiibi wala kɛha mɔ fɛɛ mɔ ee. Wɔmiibi shweremɔ kɛha mɔ fɛɛ mɔ. Alata kɛ Osu lɛ fɛɛ, nyɛjɛ nyɛle akɛ shi ejaje ko. Shi wɔheɔ wɔyeɔ akɛ shi be ni je naa je tsake, ni baanyɛ atsake gbɔmɔ, ni sa baanyɛ atsake gbɔmɔ. Naa mɛi ni hɔ mli, naa amɛfee amɛjwɛŋmɔ akɛ amɛtsake amɛjwɛŋmɔ, ni etsɛ nyɛji amɛ kɛjɛ wɔteŋ ee. Shi toiŋjɔlɛ aba. Ashi akpe wɔteŋ mɔ ko mɔ bɛ mli. Naa mɔ fɛɛ mɔ ni wa kɛha gbɛjianɔtoo nɛɛ, naa jɔɔmɔ afee nɔ ee. Ekatɔ lɛ, ni eyashɛ nɔ. Naa mɔ fɛɛ mɔ nɔ wɔsɛɛ, wɔ ni efee jɔɔmɔ akɛ shi lɛ, fitemɔ baafite ee, naa nɔ nɛɛ hu, nyɛtsɛ nyɛya sane lɛ awo. Naa nyɛhaa ni wɔhiɛ aya futaa ni wɔsɛɛ adi tuu. Ejurɔ kpakpa ni wɔshwɛ, wɔshwɛ, wɔshwɛ. Kwa nɔ ba nyɛ bra o. Wiemɔ waa. Atsɛɔ mi Adjei Nsia. Mijɛ Osu Blɔkoto. Miwɔŋgbɛi ji Omanu Nsia. Wɔbuleɔ ŋshɔ. Wɔkane biɛ aahu, ebashɛ biɛ. Wɔtsi ŋshɔ naa. Wɔbule. Wɔna loo bɔ ni wɔtɔ wɔ. Ni wɔbaasha. Ni kɛ etsɛ afi lɛ, ni wɔbaanyɛ wɔkɛwo kpekple ni wɔye. Osumɛi fɛɛ bawa wɔ. Wɔmiida amɛ shi akɛ amɛyiwaladɔŋŋ. Wɔwo wolo atsɛ hu kɛ mlijɛ lɛ. Wɔwo lɛ fɛɛ fɔ. Akɛ shɔŋŋ yeɔ. Akɛ safo yeɔ. Okay. All right. Nɔ fɛɛ nɛ akɛ tsutsu ko lɛ atsi ŋshɔ naa. Ni eba lɛ akɛ shi kɛ eshɛ nɛkɛ be lɛ loo lɛ po lɛ ewa daa naa. Shi afi nɛɛ wɔna wɔnu akɛ loo lɛ eba bɔ ni sa. Mɛni ji ŋaawoo ni okɛbaawo lɛ mli fɛɛ? Ŋaawoo ni mikɛbaawo lɛ mli fɛɛ ji miida amɛ shi akɛ ni amɛtee lɛ, amɛna fioo ni amɛkɛba. Shi lɛ akɛ wɔsɛɛ afi lɛ, wɔbaana fe bɔ ni wɔna. Wɔkɛbaaye afi lɛ. Ofainɛ omli tsu? Mimli tsu, atsɛɔ mi Awo Nsia. Mijɛ Blɔkodo. Atsɛɔ mi Omanu Nsia. Miwɔ naagba akɛya wo. Miwɔ buleɔ shi. All right. All right. Ina mla ya ima. Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma mi mba. Ngani awo la wo bo she, wo bo, wo bo she.